Вести Дагестан. Хирасса лакрал миллат! МахӀачкъалалив FM тушлий 5-ва 6-ва, Дарбантлив тушлий 4-ва 9-ва, Хасавюртлив 6-ва 11-ай зуьн саламращал Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациялул программа дачин дурну бура на, Рената Саидова. Режиссёрнал пултрачӀа бур Светлана Сайтусейнова. Цал кутӀану миву муния. Дагъусттаннал БакӀчи Владимир Васильев гьурттухьунни Аьрасатнал Федерациялул ПрезидентначӀасса миллатирттал проектвирдалва стратегия хьхьичӀуннай даврил советрал заседаниялий. МахӀачкъалалив Аьрасаттул тарих ритӀисса паркра бутӀайла дурккунни аналоговый телевидение цифровой кьайдалин дукӀлакӀисса ишран хасдурсса мероприятие. Дагъусттаннай тӀайла дуккантӀий дур «Шалагу Аьрасатнал культурный марафон» тӀисса цӀанилусса проект. Уттивеннуява цайминнуя гьар тарзану бусанну. Совещание ларгунни видеодахӀаврил кьайдалий Аьрасатнал Федерациялул хӀукуматрал председатель Дмитрий Медведевлул кайлувшиннаралу. Миккуххал бивгьунни демографиява здравоохранение тӀисса миллатирттал проектру регионнай щаллу даврил масаларду. Демография тӀимал проектрай ихтилат буллай Дмитрий Медведевлул чӀурчӀавдунни, проект щаллу давриву хъунмур къулагъас тӀикӀан аьркиншиврий дарсирайн гьам бувасса гӀурчӀан кӀулшив дулаврил чулухуннай, хасну яслирда баврил чулухуннай. Миккунгу ита даркьун дур сайки 55 миллиард къуруш арцул. Дур регионну мудаву цил багьайккун дуллалисса, аммаки ччансса бахъар загьматшивурду хьуна дакьлакьисса кӀанттурдугу. ГӀямну 2019-ку шинал щаллу бувссар дарсирдайн гьам бувасса гӀурчӀансса 25 000-ва кӀану. Мийю хъанахъиссар ва шинал банкаккан бувссаннуяр шамма бутӀул ца бутӀанияргу ма ччансса. Дур регионну къатри даврил давуртту дайдихьиннагу дурассагу. Мунилгу хъирив жува бацӀан аьркинссару, увккунни Медведевлул. Аьрасатнал Федерациялул хӀукуматрал председательнал ялагу гьазбунни гӀурчӀру бусса кулпатирттал чӀарав бацӀаврил масала. ХӀукуматрал чулуха хъуннасса чӀарав бацӀаву дуссар ипотекалий къатрила сунчисса кулпатирттан, увккунни мунал. Хъирив премьер-министрнал ихтилат бунни цӀуллу сагъшив дуруччаврил проект щаллу даврия. Агьамал масала бия хъуькӀлилва туннурдал азардащал талатаврия. Аьрасатнал 49 регионнай ччан хьуну дур хъуькӀлилва туннурдал азардайну ликӀлатӀисса инсантурал ккал. Зувилий рахра региондалий ттигуни гьачӀинсса тагьар дур, увккунни мунал. Совещаниялий ялагу гьазбунни ттуша-кӀиттуша инсантал ялапар хъанахъисса кӀанттурдайгу ФАПру баврилвани бакьин баврил масала ва медициналул машинарду машалласаврил масала. Ва шинал федерал бюджетрава ита даркьссар 609 медициналул къайкъуллул щаллу бувсса машинарттула цунсса 4 миллиард къуруш арцул. Мунил ялугу бацӀан аьркинссару, увккунни Медведевлул. ЦӀуллу сагъшив дуруччаврин дагьайсса проектрайн бувну 2019-ку шинал жуламур республика гьуртту хъанахъиссар аьрулла федерал проектирдавухь. Му бахъассагу региондалул цӀуллу сагъшив дуруччаврил министерстволул щаллу дуллай дуссар цаймигу мероприятиярду. Демография тӀисса проектрайн бувну Дагъусттан гьуртту хъанахъиссар ххюрагу федерал проектравухь. ГӀурчӀ бувсса чӀумал буллалисса кумак тӀисса проектрайн бувну гьарицагу зуруй гӀурчӀ бувсса кулпатрал ласайссар арцу. «Бугьарамуник» тӀисса региондалул проектрайн бувнугу дурну дуссар чӀарасса давуртту. Хасну бугьарасса инсантурал иммунизация. «Спорт — норма жизни» тӀисса региондалул проектрайн бувну республикалул 12 муниципал сакиншиннардай ва шагьрурдай банкаккан бувну буссар спортрал майданну. ГӀямну «Демография» тӀисса миллатирттал проект щаллудан федерал бюджетравасса арцугу кӀункӀу дурну сакин бантӀиссар 9600-сса гӀурчӀансса гӀурчӀал ясли-багъирдавусса кӀанттурду. Миннувагу ва шинал 1651 кӀану. Дагъусттаннай тӀайла дуккантӀий дур «Шалагу Аьрасатнал культурный марафон» тӀисса цӀанилусса проект. Му мероприятиялаву дуклакки гӀурчӀру гьурттухьунтӀий бур личӀи-личӀисса дарсирдай ва ляличӀисса онлайн-тестирдаву. Миннувухь бикӀантӀий бур мукьва сценарий: архитектура, театр, кино ва макьанну. Дарсру хӀадурдантӀий дур культуралул зузалтрал эксперттурал ва методисттурал. МахӀачкъалалив Аьрасаттул тарих ритӀисса паркрав тӀайла дуркӀунни аналоговый телевидение цифровой кьайдалин дукӀлакӀисса ишрин хасдурсса мероприятие. Микку гьурттушиву дунни Дагъустай Республикалул хӀукуматрал председательнал хъиривччу Владимир Лемешков, Дагъустай Республикалул дяхӀяврил ва информатизациялул министр Сергей Снегирёвлул, Дагъустан Республикалул РТСР-данул директор ХӀажимурад Саидовлул ва мукунма цайминналгу. Мероприятиелий чӀурчӀав дунни 1991 кушинай 2019 кушиналнин Дагъустаннай аналоговый кьайдалисса телевидение диркӀшиври ва уттӀи му лавкӀсса тарихраву личӀандишиври. Мунин бувну буругунма махъа-махъсса аналоговый кьайдалий ларсса «Дагъустан ГТРК»лул сюжетрах. Аналоговыйсса кьайдалисса телевидение кьукьин ихтияр дуллуна Дагъустай Республикалул хӀукуматрал председательнал хъиривччу Владимир Лемешковххун. Мунал бувсуна цуксса хъуннасса даву дурну диркӀссарив цифровой кьайдалин бучӀан ва тавакъкъу бувна РТПЦ-лул хъунама инженернах цӀусса кьайдалин бучӀан. Дагъустаннал паччахӀлугърал университетраву ларгунни политпартиярдал нюжмар. Микку тӀайла бувккунни куркки столру, депутатурашшалсса хьуна бакьавурду, диспутру ва дебатру. Микку гьуртту хъана хъимий хьуна бавкьунни депутаттал Камил Давдиевлущал, Мурад Пайзуллаевлущал, МяхӀяммадхан Арциловлущал ва цасса «Аьрасат» партиялул вакилтал МяхӀяммад МяхӀяммадовлущал ва мукунма цайминащалгу. Мероприятие сакин дурссар Дагъустаннал паччахӀлугърал университетрал тарихрал факультетрал магистратуралул «Диалог» тӀисса клубравун бухлаххисса жагьилтурал. Хасавюртлий РБЦ-лий дайдирхьунни «Мусил суд» тӀисса дакӀцӀимилул акция. Му акция тӀайла дуккаврил мурадну хъанахъиссар лащинсса даражалий ялапар хъанахъисса кулпатирдан кумаг баву ва оьрчӀал магьрулух хьхьичӀуннай даву. Акциялин бувну тӀайла дурккунни концерт ва тӀиртӀунни ахънил саннул ва миллатирттал нахӀуна-цӀулул ярмука. МахӀачкъалалив тӀайла дурккунни оьруснал машгьурсса шаир Михаил Лермонтовлун хасдурсса «Осенние чтения» тӀисса акция. Мероприятие ларгунни Родопский бульварданий ва кянил устартурал «Шагьру» тӀисса сквердануву. Микку ккаккан дурну дия литературалул марафон, буккроссинг ва луттирдал фри-маркет. Акция дурну дия МахӀачкъалалал культуралул управлениел учӀасса библиотекардал системалул зузалтрал. «Культура террорданин къаршину» тӀисса Дагъустаннай тӀайла дуклаккисса фестивалданин бувну республикалул ххюра муниципалитетрай тӀайла дуккан тӀисса личӀи-личӀисса мероприятиярду. Мий хасдурссар хъун шагьрулул турша сипат, яни «Сто лиц столицы» тӀисса тӀиртӀусса шагьрулул фестивал тӀайла дуккаврин ва лахъилаган тӀиссар октябрданул 21-ния 25-нини. Октябрданул 19-ни МахӀачкъалалив тӀайла дуклаккиссар лакку мазрайсса чичрулул кьини, яни оьрус мазрай учайсса куццуй тотальный диктант. Микку гьурттушинна дан бучӀан тӀиссар лакрал 50-гу райондалул вакилтал, паччахӀлугърал къуллугъчийтал. Миккун оьртӀу тӀиссар 90-гу лакку мазрал чичрулуву цала даража ххалданччисса гьарисагу инсаннайн. Диктант тӀайла дуклаккиссар октябрданул 19-ни Аьрасаттул тарих ритӀисса музейрал батӀавуртту тӀайла дуккай къатлуву. Дайдихьлахьиссар сягӀят 12-ни. Му даву хасдуллалиссар жувла вилаятрай тӀайла дуккайсса ниттил мазрал кьинилун байрамдалун. Буххьияра зулва ниттил мазрай дарцӀусса кьинилул барашинна дан. Ххирасса лакрал миллат. Октябрданул 15-ни гьунттий сягӀят 3-ни МахӀачкъалалил Расул ХӀамзатовлул цӀанисса библиотекалул конференц-залдануву тӀайла дуклаккиссар тарихрал гӀилмурдал кандидат, Дагъустай Республикалул культуралул лайххьусса зузала Сулайман Мусаевлул луттирдал презентация. Цалчи мур луттиран цӀа дур «Гъази-Гъумучи. КутӀасса тарих». КӀилчи мурлу хъанай бур Сулайман Мусаевлул лакку мазрайн таржума бувсса Робер Мерлул чивччусса «БивкӀумуттур касмур» тӀисса лу. Буххьияра гьурттушинна дан. Жу бусар хъарлу цӀусса хаварду. Утти вичӀи дишара хъиривсса передачал. Хъиривсса.